Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siircilär. Birkaç gün kaldı yılın sonuna kadar. Yaklaşêr eni 2024-cü yıl. Herkezimiz, uşaklar da, büüklär dä, bekleeriz bu yılı büük sevinmeliklän, umutlan, ani o getirecek bizä sade en ii kıpımnarı hem dä gözäl sürprizleri. Bu yılı geçirärkän bizim musaafirlerimiz açıklayaceklar, nasıl geçti bu yıl, ne kadar önemliydi onnara. Karşılêêrım, büün studiyamıza geldi musaafirlerim Çeşmä küüyündän. Sabaa hayır olsun, dostlarım. Sabaa hayır olsun. Vladimir Momça, Tatyana Momça hem dä onnarın anaları, hem dä yardımcıları, hem dä rejissör, hem dä çok-çok var nasıl sıralamaa. Ama ana, angısı yardım eder uşaklara yaradıcılık yolunda, terbiä eder onnarı, terbiä eder üürenmää gagauz dilini, çalmaa gagauzça türkülerimizi. Sabaa hayır olsun. Sabaanız hayır olsun. Saa olun, ani teklif ettiniz bizi büün dä Eni gün programasına. Çok sevindik. Sanêrım, ani sizin programanızı diil sadecä biz, ama hepsi yaşayannar siirederlär. Çok sevineriz, ani var Gagauziyada bölä programa Eni gün, neredä biz her gün siirederiz eni yıldızçıkları, insannarı, gagauz yaşayannarı, angıları çalışêrlar, genişlederlär, zenginnederlär gagauz kulturasını, yaradıcılık yolunda, başka zanaatlarlan. Çok sevineriz, çok severiz programanızı. Saa olun, ani siz varsınız, saa olun, ani teklif ettiniz bizi. Saa olun, ani geldiniz, ama var taa çok başka da programalar, neredä biz gerçektän annadêrız bizim insannarımız için, kim çalışêr, bizim davamız da ölä, halklan bilä bir yoldan gidelim. Onuştan bu davaya görä dä çalışêrız, hem dä büük sevinmeliklän musaafirlää çaarêrız bölä-bölä talantlı yavruları. Bu yıl çok sizä ölä bereketliydi. Çok kerä vardır gördüm sizi sţenalarda, yortularda. Hep bir sevindim, çünkü tanıştık sizinnän bir yıl geeri, te bir yıl geeri öttü Eni yıl programasında sizin türkünüz. Türküleriniz var çok. Çok energiya var sizdä. İsteerim sorayım, nasıl geçti bu yıl? Nasıl, ne çıkışları yapêrsınız yılı geçirärkän? Vova, nasıl geçti bu yıl sana deyni? Beendin mi? Bän pek beendim. Beendin. Neçin beendin? Neredä sän çıktın, türkülerini çaldın, nereyi katıldın? Bän çaldım türküleri Komratta. Bilerim, Çadırda, başka kasabalarda. Ölä? Ölä, Vova biraz sıkıldı, ama anası annadacek, ne kadar önemliydi sizä bu yıl, ne kadar sizä deyni ölä, hepsi plannar mı çıktı aslıya? Ne isteerim sölemää? İsteerim sölemää, çok saa olsun insannar, angıları yardımcı olêrlar bizä, yardım ederlär. Galina Danacı, angısı bizä yazêr lafları, angısı pay alêr, siireder, katılêr bizim işlerimizä. Biz naşamnan, siz bilersiniz, olduydu programamız, neredä biz açıkladık, ani bän hem dä Natalya Evgenyevna Kivel, biz başladık yazmaa lafları türkülerimizä. Ama sora biz tanıştık çok bir ii insannan, Galina Danacı, angısı bizä büünkü gündä yardım etti, yazdı çok gözäl şiirlär, angılarını biz çevirdik türküyä. Edi türkü bizim çıktı, taa çıkardık başa edi türkümüzü. Bu yılın içindä, ölä mi? Bu yılın içindä. Angılarını yazdı bizä Galina Danacı. Kompozitor bizdä zaten bir, Födor Gaydarcı. Biz onunnan çalışêrız. Ona da çok, çok saa ol demäk isteerim. Selämnarımı göndererim, çünkü o bizim yaşamamızda pek büük pay aldı. O birazcık ayırıldı bizdän, başka ayırlandı devlettä şindi yaşêêr, ama bilerim, ani her zaman yardımcı. Biz bir erdeyiz, her zaman biz telefondayız. Valüşa, problem yok. Lääzımsa yardımcı olacez, yazacam. Kolay, biz onunnan pek kolay işleeriz. O üzdän dä Çok saa ol. Valüşa da ölä bir insan, bir ana, ani neetinä koyduynan başarısın lääzım. Siz bilersiniz mi, Galina da açan da bana deer, gönderer bana bir şiir, bana deer, Val, bilerim, ani sän hemen onu çevirecän türküyä. Katıldık "Benim en paalı üüredicim" akţiyasına. Lafları yazdı Natalya Kivel, muzıka Födor Gaydarcı, var klipimiz, katıldık akţiyaya. Saa olsun Marina Semönovna, angısı teklif etti bizi "Dolu sofra", angısı geçti Vulkaneş kasabasında. Orada uşaklar pay aldılar, ilk çıktılar sţenaya, çaldılar türkülerini. Çok, çok emoţiya kablettilär. Bilmeerim, bän dä onnarlan sevinerim, onnarın gözleri ışılêr, onnar sevinerlär, bän dä sevinerim, ani onnarda bölä var umut ileri dooru çalışmaa, türkülerini çalmaa. Onnar çok çalışêrlar, onnar genç bir körpä kahramancıklar, angıları herzaman hiç yorulmadan salt ileri, salt ileri. Ondan sora katıldık, genä Marina Semönovna teklif etti bizi, Gaydar küüyündä oldu gagauz kilimleri. Kilim festivali, kilim festivali. Orada da uşaklar pay aldılar. Ondan sora diil çoktan biz pay aldık 29-uncu yıldönüm Gagauziyanın en, sanêrım, ani en önemli bir yortusunda. Çok sevindik bu yortuda da, ani katlandık, ani pay aldık, ani teklif ettilär bizi, ani bilerlär, tanıyêrlar, çaarêrlar, siirederlär bölä uşakları. Da, avtonomiyanın 29-uncu yıldönümünä, büük yortusuna katıldınız. O yortuda çaldı türküyü Vladimir hem dä İrina Poydalova, anılmış Gagauziyanın türkücüykası, "Düz ava" ansamblinin türkücüykası. Nasıl kablettiniz bu teklifi, nasıl katıldınız bu gözäl proektä? Vova bekim söleyecek bana. Vova, sän tanıyardın mı İrina Poydalovayı, bilärdin mi onun türkülerini? Hem dä ne kadar sana ölä duyguların ne soydu, ani çıkmaa sţenaya bölä anılmış türkücüykaylan? Bän pek sevindim, ani İrina Poydalova ayırdı beni. Bän pek sevindim, ani çaldım onun türküsünü dä çıktım sţenaya onun. Ama bu sţenada o günü ölä bir büük yortuydu. Çok vardı musaafir. Bu ölä büük yortu Gagauziya deyni. Sän nasıl ölä sän düşünersin, ani islää mi oldu, nasıl, dooru mu oldu türkü? Hem nesoy senin duyguların, ani bu diil ölä sıradan bir yortucuk, küçücük ya da ölä bir, ama büük bir yortu. Nasıl, ne deyecän, nesoy senin duygularındı? Biraz düşündün, ani islää olsun da, sanêrım ki, islää oldu. Ölä mi? Yardımcı kim oldu sana? Anan oldu mu yardımcı? Oldu. Oldu. Gördük türkü nasıl oldu. Gördüm, ani gözäl hem çaldın, hem dä oynadın. Bilerim, ani sän, Vova, taa gidersin, oyun kollektivindä çalışêrsın, "Yıldızlar". Ölä mi? Ölä. Ölä. Sölä, beenersin orasını da? Oynamaa da beenersin. Hem türkü çalmaa, hem dä oynamaa. Beenerim. Beenersin halk oyunnarını oynamaa. Görersin, açan beenersin, hem bilersin hem oynamaa, hem türkü çalmaa. Çıktıynan sţenaya, gözäl götürersin kendini, nasıl bir büük artist. Çalışêr. Çalışêrsın. Düşünersin mi ileriyä dooru da olmaa ölä büük artist, nasıl İrina Poydalova, nasıl başka artistlär? Düşünersin, sanêrım ki, düşünersin. Bän teklif ederim, birliktä bakalım bu türküyü, angısı oldu bir, sanêrım ki, bir büük adım sizin bu yılın içinizdä. Çünkü bu bir büük adım ölä taa üüsek uura, taa büük sţenaya deyecez. Ölä, Vova? Bakalım, nasıl oldu? Bakalım. Hadi bakalım. çalêrız sizä. Geniş evri yapalım iki tarafa, kol-kola tutunalım bizim konuşta. Ne üüsek seslär öter, seviner insan. Gagauzlar konuşêr bölä her zaman. Hadi bakalım. Adetlär zengin bizim, şenniklär geçer. Donatlı sofralarda ikramnar olêr. İnsannar bizä karşı oynêêrlar bilä. Ürektän türküleri çalêrım sizä. Geniş evri yapalım iki tarafa, kol-kola tutunalım bizim konuşta. Ne üüsek seslär öter, seviner insan. Gagauzlar konuşêr bölä her zaman. Geniş evri yapalım iki tarafa, kol-kola tutunalım bizim konuşta. Ne üüsek seslär öter, seviner insan. Gagauzlar konuşêr bölä her zaman. Geniş evri yapalım iki tarafa, kol-kola tutunalım bizim konuşta. Ne üüsek seslär öter, seviner insan. Gagauzlar konuşêr bölä her zaman. Gözäl türkü oldu. Vova, nu, bencä gözäl oldu. Ani sţenaya çıktın, lafları unutmadın, gözäl çaldın. İsteerim sorayım, bu teklif sizä nasıl geldi hem dä ne kadar hazırlandınız, nasıl oldu? Bu teklif bizä geldi. İrina Poydalova bana yazdı bir mesaj. Valentina, var mı nasıl seninnän konuşayım? Var sana bir cuvabım. Kayıl oldum. Sanêrım, ani herbir insan, herbir ana kayıl olacek bölä işä. Bilmärdim, neçin o bana telefon açacek, ne sormak isteer. Ama bana dedi, isteerim Vovalan çalalım benim türkümü. Nasıl sän buna bakêrsın? Bän dedim, buna bendä laf yok. Bän, elbetki, kayılım. Kayıldım bän dä. Vovaya söledim, o da pek sevindi, ani deerim, çalacan İrina Poydalovalan. Tanıştırdım onu, gösterdim onun türkülerini, seslettirdim Vovaya. Çabucacık üürendi lafları. Vova, zordu mu, kolaydı mı, nasıl üürendin lafları? Zerä deerlär, ani gagauz dili zormuş. Sana nicä geler? Kolay. Kolay? Kolay. Hızlı üürendin? Hızlı. Seversin mi ana dilini? Severim ana dilimi. Seversin. Hepsi türküleriniz gerçektän ani gagauzça. Gözäl. Ölä dä olsun ileriyä dooru. Savaşêrız taa çok lafetmää bu dildä. Türkülerdän sanêrım, ani onnar taa çabuk üürenerlär bu bizim gözäl dilimizi. Diil sadecä onnar, ama isteerim sölemää, ani Yıldızlar oyun ansamblisinin kollektivindä var analar, kimin var diil sade uşakları, angıları giderlär bu oyun ansamblisinä, ama küçük uşacıkları da. Bana deerlär, Valä, sän bilersin, ani bizim uşaklarımız çok havezlän sesleerlär Vovalan, Tanyanın türkülerini. Bilersiniz mi, çok sevindim, ani bölä küçücük uşacıklar koşêrlar onnarın türkülerini, siirederlär, üürenerlär çalmaa onnarlan bir erdä. Sanêrım, ani bu genä çok bir ii bir iştir, ani o küçücüktän o uşacık üürener, lafları üürener gagauz dilindä, hiç kendisi annamadan, çala-çala o da kapêr, o da lafeder, üürener. Da, uşaklar sesleerlär uşakların seslerinä da üürenerlär. Bölä taa kolay hem taa faydalı da. Çok sevindik, çok sevindik. Var fanatları, küçücük uşacıklar. Hodulanêrız. Şansora tanıyêrlar seni, ölä mi? Tanıyêrlar, tanıyêrlar. Küüdä tanıyêrlar, bilerlär, elbetki. Şindän başka kasabalarda da seni tanıyaceklar hem üzündän, hem dä sesindän. İi. Şindi yıl yaklaştı sonuna. İsteerim birazcık annadasınız, nasıl okulda acaba etiştirersiniz üürenmää? Tanечka, nasıl işlär gider? Nasıl okulda üürendin? Ne zordu, ne kolaydı? Sän ilk klası başardın? İslää. İslää başardın? Da. Etiştirdin mi hem üürenmää, hem dä türküleri dä üürenmää, lafları, şiirleri? Etiştirdin. Te bän bilerim, ani sän bu yıl çok sıra sţenaya çıktın Vovaylan bir erdä. Beenersin mi sţenaya çıkmaa? Ne hem pek beenersin? Çalmaa türküleri, çıkmaa sţenaya. Sţenaya çıkarkan nasıl hazırlanêrsın? Nelär yapêrsınız anannan bir erdä? Üürenersiniz lafları, taa ne, giimneri hazırlêêrsınız? Nasıl gider hazırlanmaklar? Biz üürenersiniz lafları, sora? Sora bakêrsınız. Çıkêrız sţenaya. Biz çalêrız türkümüzü hem orada, nu, oynêêrız. Hem oynêêrsınız, hem çalêrsınız, hem dä insanı da sevindirersiniz. Ölä? Vova, nasıl senin geçti bu üüretim proţesin? Yılı nasıl başardın? İi mi? İslää başardım. Zorluklar vardı mı? Birazcık vardı. Birazcık vardı. Çünkü lääzım etiştirmää, hem islää üürenmää, hem dä sţenaya çıktıynan lääzım lafları da bilmää, türküleri dä bilmää. Unutmamaa onnarı. Unutmamaa. Unutmamaa. Ölä. Ana olarak, uşakları çıkarkan sţenaya, ölä şansora kendiniz dä görersiniz, ani biz dä göreriz, ani uşakları şansora tanıyêrlar, hem dä teklif ederlär taa büük proektlerä. Ana olarak nelär geçirersiniz içinizdän, duyguları? Bän bilmeerim, nasıl onnar, ama bän onnarın erinä hem çalêrım, hem sţenada bulunêrım. Ana gibi, ne bileyim, düşünerim, ani hepsi ii olsun onnarda, çalsınnar, ii olsun onnarın bu çıkmaları sţenaya. Ani, bilmeerim, bän içimdän hepsicini geçirerim, çok onnar için herzaman adeşin türkü bana deerlär: Valä, neçin sän çıkarmêêrsın video, bir şeylär üklämeersin, deerim. Yok bendä, diil ani vakıdım, ama bilersiniz mi, o ellerim titirer, deerim, sadece, sadece, sadece hepsi ii olsun, sadece hepsi ii olsun. Bilmeerim, herbir ana bölä geçirer, bän hepsini içimdän, hepsini içimdän. Görersin, ani uşaklar da büük havezlän hem üürenerlär gagauz dilimizi, hem dä gerçektän gözäl götürerlär kendilerini, kendi yaradıcılık yolunu. Biz dä sevineriz bölä talantlı uşaklara. Onuştan da herzaman sizi teklif ederiz. İlk teklifi, tebrik ederim, ani geçirdiydik sizinnän birliktä GRT kanalında Eni yılı karşıladık. Siz ozaman geldiydiniz bütün aylä olarak. Ozaman sevindiydik tanışmamıza. Bobanız da vardı. Ozaman oldu ilk türkü Eni yıla karşı, ölä oldu prezentaţiya studiyamızda. Bu yıl da hazırladınız taa bir eni türkü. İsteerim açıklayasınız, annadasınız, nasıl duudu taa bir eni türkü, angısını biz maasuz büün işidecez. Nasıl duudu türkü? Öncä sölediydim, ani Galina Danacı bizä bir şeylär yazêr, o hemen bana atêr WhatsApp-a. Valentina, ya bir bak, ne deyecän bu laflara. Deerim, çevirecez türküyä. Zvonit ettim Födor Gaydarcıya, yolladım ona lafları. O bana muzıkayı gönderdi. Biz zaten onlayn çalışêrız. Yolladı. İlk seremdän dedim, bu bölä olacek türkümüz. Muzıka tam erindä. Sora ne yaptık biz? Sora iştän sora pazertesi günü saat 6-da, 7-nci biz gittik Çadıra. Yazdık o türküyü, 4 saat biz oradadık. Geldik evä, etiştik 4 saat. Yarım 2. Şindi bän isteerim annayım. Vova, 4 saat, Tatyana, Taniçka, 4 saat ya da biraz taa çok, ya da biraz taa uzun sürdü. Ne kadar var nasıl hazır olmaa, ani hem dä o kadar kuvet olsun, ani türküyü çalmaa, gözäl göstermää, gözäl onu seslendirmää. Ne kadar kuvet var, ne kadar bıkmêêrsın, deersin, bekim, bıktım şansora, çalmayacam zerä. Bıkmadım. Bıkmadın. Ama kolay iş diil bu. Artist kolay iş diil. Diil, onnar annêêrlar. Ne bu sana artist deyni olmaa? Diil kolay. Bän pek Ne düşünersin, sölä. İsteersin çalışmaa? Çalışêrım. Üürenecäsin. Bän pek çalışêrım. Ani çalarım türküleri, çıkarım sţenaya. Kızkardaşımnan çalarız türküleri, oynêêrız sţenada. Gözäl. Tanya ne söleyecek? Kolay mı olmaa artist? Kolaysa da kolay. Tanya Vovanın yanında Tanya kolay. Vova zaten onu kolundan tutup, neredä Vova, orada Tanüşa. Ama Tanüşa da geeri kalmêêr. Tanüşa da büük, da çalışêr herzaman, bakêr, o da Vova gibi olsun, o da kendi talantını hep bir gösterer, gözäl gösterer, hep artist olarak. Çünkü Tanya da gezer oyun kollektivinä, ölä mi? Da, Tanüşa da gezer. İkisi dä bir erdä. Geç vakıt etiştik evä, dedim, artık bu türkü başa bizim çıkmayacek. Söleyecäm doorusunu, hiç inanamadım, ani çıkacek başa türkümüz. Vakıdımız azdı. Okuldan sora çıktık, uşaklar yorgun. Deerim, 4 saat yazdık. Sora çarşamba günü, açan Födor gönderdi, aradım onu, dedim, bän sizä o kadar yok lafım, nasıl bän sizä teşekkür etmäk deyim, ani bu kadar o bizä yardımcı olêr, ani kısa-kısa bu vakıtlarda çalışêr, toplêêr, yapêr, kendi işini brakıp, bizä döner, yardımcı olêr da brakmêêr. Lafım yok, ama bin kerä dua ederim Allaha, ani var bölä adam, var bölä ii canlı, çok, çok ii ürekli bir adam, angısı yardımcı olêr bizä. Biz onsuz, o bizimnän hep bir erdä. Onun yardımınnan biz büün varız, biz büün buradayız. Bizi siirederlär, uşakları tanıyêrlar. Hudulanêrız, ani siz teklif edersiniz programmanıza, ani Marina Semönovna herzaman onnarı çaarêr, katılsınnar programmalara. Biz katılêrız kendimiz akţiyalara, savaşêrız ilerlemää, taa ii, taa üüsek ora çıkmaa türkülerlän. İlk türkülerimiz ölä, deyecäm, te şindi sesledii zaman ne kadar taa öte gideriz, da, ne kadar ilerleriz, o kadar taa onnar kendilerini duyêrlar sţenada, taa açık, ne bileyim, bän bakêrım da kendim, Ama yıl-yıldan taa da ii olacek. Yıl-yıldan herzaman bakacınız birazcık geeri, nesoydu birazdan. Soracam da, nesoy taa ii, gitgidä taa da ii olêr. Biz nicä masaldayız, söleyecäm doorusunu. Şükür, bin kerä çok şükür, uşacıklar çalışêrlar. Zor mu, kolay mı, hiçbir zaman demedi, mama, bana zor ya da mama, bän istämeerim. Onnarın yok bölä laflar. Yok bölä laf. Gözleri ışılêr. Mamoçka, pek acıyêr kafam, ama hadi birazcık dinneneyim. Sora genä yazdık, türküyü devam ettik yazmaa. Var başka türkülerimiz dä, angılarını taa biri işitmedi. Sanêrım, ani Ötecek bizdä, GRT kanalında. Kolada yortularımız, başka yortular da, neredä ötecek taa bir türkümüz, angısı genä çok gözäl oldu, sanêrım, çalêr Vova yalnız. Sanêrım, ani taa biz sizi sevindirecez da. Biz bekleriz herzaman sizi. Tanечka, eni türkünün nesoy adı? Eni yıl. Eni yıl. Eni yıl. Bekleriz eni yılı? Da. Ne beklersiniz, ne söleyeceniz, var mı ölä niyetinizdä, nelärsä, bu yıl neylän gelsin sizä? Bizä eni yıl geler Ayaz dädu. Getirer bizä baaşış. Biz yazêrız kiyat, koyêrız çamcaazın altında. Bileriz, ani Ayaz dädu bizä getirecek baaşış. Vova, sän dä yazdın mı şansora? Beklersin mi baaşış? Aha, o ölä saklı, şansora durêr ya da uje gönderdiniz Ayaz dädusuna. Ölä mi? Onnar inanêrlar Ayaz däduya, bekleerlär onu. Herkezimiz inanêr, ani Ayaz dädu gelecek bizä baaşışlarlan, gözäl sürprizlarlan. Onuştan şindi sizdän bekleerim bir sürpriz. İsteerim, bu sţenaya, bizim sţenamıza çıkasınız da gösteräsiniz bu türküyü, eni türküyü, angısınnan kutlayacınız bütün Gagauziya, bütün Gagauziyanın yaşayannarını. Hadi bakalım. Dost, dolay gözäl bizdä. Gözäl kutlamaklar oldular Momça aylesindän. Birliktä hazırladınız bu gözäl türküyü. Hepsimiz sevindik. Saa olasınız. Nasıl acaba Eni yılı karşılayacanız evinizdä? Hazırlanêrsınız mı? Hazırlanêrız. Hazırlanêrız. Ne işlär olêr? Cam durêr mı? Durêr. Durêr. Donattınız? Biz kızkardaşımnan camcası donattık. Mamu hem boba yardım etti bizä, biz dä mamuya hem bobaya yardım ederiz. Ha, bütün aylä, hepsiniz birliktä yaptınız bu işi. Gözäl. Hazırladınız evinizi. Şansora Eni yıl var nasıl gelsin. Ama taa bilerim, ne siz hazırladınız. Ayaz dädu gelärsä dä, nasıl karşılayacanız onu? Şiir okuyacanız mı? Okuyacez. Hadi bakalım. Buyur. Gırtıda biz bulunêrız, Eni yılın biz kutlêêrız. Dünnedä insannarı, hepsi gagauzları. Bu günä biz sevineriz, hepsinä dua ederiz. Güüdä dä olsun saalık, içimizdä büük raatlık. Annayalım, ne o iilik, duyalım, ne o birlik, uygunnuk bu dünnedä, mutlu günnär ayleyä. Eni günü siz siiredin, türkümüzü kabul edin. Kutlamamız kısadan Vovaylan Tanüşadan. Bravo! Bu lafları kim yazdı acaba? Mamu? Mamu yazdı. Gecä uyumadı. Sanêrım ki, hemen bir solukta. Saa olasınız gözäl kutlamaklarınız için. Gözäl-gözäl bizi kutladınız, bütün GRT-mizi, bütün Gagauziyanın yaşayannarını. Çok şükür ederim, ani geldiniz büün bizä. Çok şükür ederim Allaya, ani var bizdä ölä küçük yavrular, angılar gözäl türküleri çalêrlar gagauz dilindä, gözäl öter gagauz dili sţenalarda, evdä. Ko ölä dä olsun herzaman, ko ayleleriniz, hepsinin ayleleri dolu olsun, sıcak olsun, sevgi olsun, mutluluk, saalık, hepsi doludan-doludan olsun aylelerizdä. En önemli, Allah hepsicinä versin saalık. 2024-cü yıl da getirsin aylelerä bereket, sofralar hepsinin dolu olsun. En yakın aylenin içindä analar, bobalar uşakların yanında olsun. İsteerim 2024-cü yıl getirsin ii haberlär. Getirsin, ama birini almasın. Uzun ömür hepsicinä, saalık, annaşmak herbir ayledä. Sofralar, deyecäm genä, dolu olsun. Ko uşaklar, insannar sevinsinnär herbir günä. Sabaalän kalktık, biz şeniz, biz varız, biz yaşêêrız. Ko herbir ayledä olsun annaşmak. Annaşmak varkan, var hepsi. Saalık, angısını yok nicä hiçbir işlän ne satın almaa, ne dä, bilmeerim. Ondan da önemli, bana kalsa, bu yaşamakta bişey yok. Saalık varkan, sevinmelik varkan, birlik varkan, uygunnuk, annaşmak aylelerimizdä varkan, biz şeniz, biz mutluyuz, biz yaşêêrız. Ko sizin programanız ilerlesin, gün-gündän taa zenginnesin. Ko siiredicileriniz olsun, gün-gündän taa zeedelensin. Çünkü programanız, tekrar edecäm, ani çok önemli bir programanız var, neredä her gün gelennär nesä sizä, nesä açıklêêrlar, doldurêrlar bizim Gagauziyanın kulturasını, zenginnederlär. Kim iş yaptıklarınnan, kim oyunnarınnan, kim türkülerinnän, kim başka zanaatlarınnan. Sanêrım, ani bizim Gagauziyamız ötää dooru da taa ilerleyecek. Yaşasın bizim Gagauziyamız, yaşasın bizim gözäl halkımız, bizim dilimiz. Ko ötsün gözäl seslär, işitsinnär dolaylar, ani var bölä bir halk, var bölä bir gözäl, ii canlı halk, angısının var kendi çok gözäl istoriyası, kulturası. Sanêrım, ani adım-adım biz taa ilerleyecez, kulturamız zenginneyecek. Hepsinä saalık, uzun ömür. Şükür ederim sizi, ani geldiniz bizä, studiyamıza. Herzaman sevineriz, herzaman bekleriz. Vova, hem Tatyana, Valentina herzaman bekleer sizi eni türkülärlän. Sizin bu duygularınız hem dä istedikleriniz aslaya çıksınnar. Bişey dä sizä köstek etmesin. Sade olsun insannar, kim yardım ederlär sizä, kim tutturêrlar sizi. Ölä, Vova? Ölä. İleriyä dä görelim sizi sţenalarda anılmış artistlärlän. Yavaş-yavaş da siz dä, soracam, taa da anılmış olacınız. Taa da gözäl sesleriniz ötecek, ama şindi ölä sizin gözäl sesleriniz öter, nasıl çancazlar bütün Gagauziya, koy ölä olsun ileriyä dooru da, da bölä gözäl seslär sade çaarssınnar bizä, bizim topraamıza sade usluluk, raatlık, sevgi. Saa olunuz, ani geldiniz, koy sizin cannarınızda bu ateş bizi dä ısıtsın, bütün Gagauziyayı, Gagauziyanın uşaklarını, hem dä hepsicii alsınnar esaba, nasıl diil zor, nasıl kolay üürenmää gagauz dilimizi, ana dilimizi bilmää, ölä mi? Saa olasınız. Saygılı seyircilär, büün studiyamıza geldilär musaafirlerimiz Çeşmä küüyündän aylä Momça, Vladimir, Tatyana hem dä Valentina. Saa olasınız, ko bu yıl getirsin sizä sade ii başarıları. Saa olun. Saa olun. Siz dä çok saa olun. Saa olun.